Үтүө күнүнэн убаастабыллаах сэрии тыыл ветераннара, нэһилиэгим дьоно-сэргэтэ! Эһигини Аҕа дойду Улуу сэриитин бэс бойобуой уордьаннаах Дьокуускай, Чурапчы оройуоннарын бочуоттаах олохтооҕо, Дьокуускай куорат Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, Чурапчы оройуонугар аан бастакынан коммунальнай хаһаайыстыбаны тэрийбит Бастакы начальник биһиги биир дойдулаахпыт Уорҕаттан төрүттээх Семен Флегонтов аатын чиэстээччи сүгэр Хадар орто оскуолатын уонна үөрэнээччилэрин аатыттан төлөннөөх эҕэрдэбин тиэрдэбин. Семен Дмитриевич Флегонтов аата 2005 сыллаахха оччотооҕу президент Вячеслав Анатольевич Штыров уурааҕынан кулун тутар Хүббэ күнүгэр биһиги оскуолабытыгар иҥэриллибитэ. Кини аатын үйэтитиигэ биһиги оскуола коллектива, уонна үөрэнээччилэрэ бэйэбит өттүттэн туох үлэни ыыта сылдьарбытын кылгастык билиһиннэрэбин көҥүллээн. Оскуолабыт музейыгар киниэхэ туспа муннук анаан, кини тыыннааҕар туттубут маллара, сылдьыбыт сырыылара, тирбиэннээхтик үлэлээбит кэмнэрин санатар көрдөрүү экспозиция тэриллэн турар. Оскуолабыт учууталлара олохтоохтук тэрийбит икки сылга биирдэ ыытыллар Флегонтовскай оонньуулар улуус таһымыгар иккитэ ыытан кэллибит. Онно сүүстэн тахса оҕо улууспут араас оскуолаларыттан кэлэн кыттан, Ванзинаны түһүмэхтэргэ икки күн күрэхтэһэн, ситиһии сиэттиһэн, тиритэн-хорутан илии тутуурдаах барааччылар. 2016 сыллаахтан алын сүһүөх оҕолоругар эмиэ туспа ыыттыбыт. Ытык киһибитигэр өйдөбүнньүк оскуола иннигэр оччотооҕу нэһилиэкпит баһылыга Афанасий Афанасьевич Степанов салалтатынан бэлиэ памятник туруорбуппут. Семен Флегонтов сүүс сааһыгар анаан биһиги кини олоҕун сырдатар 105 экземплярдаах сурунаал таһаарбыппыт. Бааһырыы ылбакка, бааттаахтык кыргыһан, эҥкиэлэ суох сылдьан Берлини ылсыһан, сахаттан аан бастаан биэс орден анньынан Сэриини түмүктээн Сэмэн уол кэлбитин, ол оннук, Сэмэн уол биһиги геройбут. Улуу Кыайыы 75 сылынан ытык-мааны ветераннарбытыгар сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэбит, махтанабыт. Эйэлээх олоҕу бэлэхтээбиттэрин иһин билиҥҥи кэм дьоно үүнэ-сайда туруоҕун, туругурдун, эйэ-дьол Улуу Кыайыы 75 сылынан ураа табаарыстар!